Imam Ghazali Gaknyan ke Imam Ghazali kebebu Imam Ghazali ni adalah nama tempat ke? Nama tempat gaknyan tu Ghazalah. Imam Ghazali nyan urang kelahiran gaknya Gaza Palestina. Jadi beliau lahir di Palestina, kemudian raya juga di Palestina, kemudian duduk berangkat Suriah, dari Suriah duduk minah Madinah. Jadi dari Ghazalah, sehingga karena tempat tinggal gaknya Ghazalah, karena tempat lahir ke di Ghazalah, di Gaza, maka duduk ke kentik ke gaknya Al-Ghazali. Imam Ghazali ni dasar gaknya ahli di bidang fikah. Sebelum Imam Ghazali menjalani perjalanan tasawuf, beliau ahli di dalam bidang fikah. Sehingga di daerah tempat tinggal beliau, Imam Ghazali ni diangkat menjadi Imam A'zam atau Qadhi A'zam. Ini dalam istilah negara kerajaan Yaman, jina lagi semacam nanggrotannya lagi semacam menteri agama, tetapi beda ji menteri agamanya berada di bawah presiden, tapi Yaman Imam A'zamnya berada setara, setingkat dengan raja. Jadi kemaslahatan negara seluruhnya diatur oleh raja, kemaslahatan agama seluruhnya diatur oleh Imam A'zam. Dalam sejarah Aceh masa kerajaan Sultan Iskandar Muda, Imam A'zam katanya di Aceh adalah Abdul Rauf As-Singkili, Syah Kuala. Syah Kualanya posisi Imam A'zam. Jadi seluruh persoalan agama mandub di bawah kendali Imam A'zam atau Qadhi A'zam. Macam menteri agama lah, tetapi posisi gaknya sejajar setara dengan posisi raja. Jadi Imam Ghazali Jaman Yogolom menjalani perjalanan tasawuf, beliau adalah siro Imam A'zam, guru cukup dihormati di daerah-daerah roh, di kawasan Suriah, Jordania, karena Jamun yang mentang itamang di dalam kawasan Nesabur, Pogekun Palestina, Israel yang hana Jamun. Israel ni wilayah Palestina dicaplok oleh Israel. Jadi Palestina, Suriah, Jordania, nya itamang di dalam kawasan pemerintahan Nesabur. Jadi yang mengendalikan seluruh kegiatan-kegiatan agama di daerahnya adalah Imam Ghazali. Sehingga masa pun nanggroy itu Imam Ghazali. Duduk dengan satu kejadian, tinggalkan Imam Ghazali tanya. Lagi engkau biasa kita dengar sejarah Imam Ghazali. Peristiwa ni terjadi dengan adik ke? Adik Imam Ghazali nan gaknya Ahmad nan. Basiro Imam Ghazali tengah menulis kitab. Kebetulan tengah tulisannya tentang masalah haid. Tentang masalah haid urina, boleh kita fikah. Karena sangatnya mentang konsen di bidang fikah. Jadi dalam tengah nulis kitab fikah berkenaan tentang masalah haid, dulu tu hotel sembahyang. Jadi di tengah sembahyang Imam Ghazali ikut tu. Termasuk ikut li adik ni bunuh Ahmad. Adik Imam Ghazali Ahmadnya igaknya lebih awal menekuni bidang tasawuf. Kawai malim tasawuf. Jadi ketika ni ikut Imam Ghazali, setingah ni ikut semayang dengan Imam Ghazali, duduk farak. Jadi kakak duduk Ahmad semayang ke habis semayang ke dua ke, Imam Ghazali ke habis semayang ke dua. Selesai semayang, gemahai mak ke Imam Ghazali. Katanya mbak mak ke Imam Ghazali, pakan Ahmad bunuh ke farak agaknya semayang. Jadi satu pertanyaan sih, pakan karena
Imam Ghazali nyo Imam A'zam biasa agaknya gedai umum di masjid-masjid ibu kota. Dia gepimpin jamaah di masjid ibu kota. Hana orang yang berani farak Imam A'zam dai umum. Yang bertanya masjid raya Syah Kuala dai umum mana satu masjid farak. Ge semayang adik ke rumah, ifarak dia adik ke. Penasaran ni pakai farak. Puan nak yang semayang. Duduk ke fasilitasi lemak ke tanya yang tebak Ahmad dan seterusnya. Duduk pun jawab oleh Ahmad. Kiban handung farak semayang. Ngabang. Abang tengah semayang, tengah melabur dengan darah. Jadi tengah ke semayang, tengah melabur dengan darah. Maksudnya pun Imam Ghazali nak akui duduk bahawa tengah ni semayangnya karena tengah ni pegang kajian tentang masalah haid, tingat ke persoalan haid. Karena adik ganyan Ahmad lebih hawai menekuni ilmu bidang tasawuf, sehingga ilmu mukasyafahnya lebih hawai nerempak oleh Ahmad, netepu duduk persoalan yang nabak Imam Ghazali. Tepu duduk Imam Ghazali tengah semayangnya ne ingat-ingat perkara tentang masalah haid. Nefarak tu. Duduk dari nan. Mulai dari nan tersadarlah Imam Ghazali. Kan tersadar dalam pengertian bereken Imam Ghazali sesat. Bereken Imam Ghazali salah. Tetapi sadar Imam Ghazali bahawa jaitat tentang ilmu yang galam ni pelajari oleh Imam Ghazali. Sehingga bedah dari nan, bedah dari nan Imam Ghazali necok kesimpulan, ditinggalkan seluruh pu yang kalih memiliki inan di nanggro ni. Nekebah inai nanggro posisi Imam A'zam, nekebah kekayaan dan seterusnya, nekebah bedah niat merantau. Bedah tak merantau Imam Ghazali. Dalam perantauannya pertama nepiuh di Suriah. Zaman Suriahnya Persia aja. Ini Suriah. Kemudian nepiuh di Nanggro Syam. Sampai duduk bergerak Madinah dan Mekah. Jadi nekebah nyan Imam Ghazali lehon aja. Neyak setet guru tempat nemu gurai adik ni. Gurai Ahmad benar. Maksudnya naga tinggal lum daerah teh gurai ke. Nyatakan dari rentetan sejarah berangkat Imam Ghazali dari Palestina, gepiyuh menyoked di Suriah, gepiyuh di Yaman. Sekitar 10 tahun tinggalan baru duduk bergerak Imam Ghazali di Madinah. Duduk baru nuwolom Palestina. Kemungkinan urai Imam Ghazali-nya di sekitaran menyokong Yaman, Suriah. Yang setat gurai adik ni benar. Yang nak kepegah le adik ke daerah teh gurai agaknya, pakiban ciri gurai agaknya dan pu kerjaan. Rupanya gurai adik Imam Ghazali benar adalah usiro urang tukang job-job ibatu gop gede punanya. Karena urang tamai bak gede ya. Urang cak betul. Pegah lagi ciri mana urang nyobuk ya. Budak Ghazali sedap dia. Sedap sudah merempak. Merempak syekh yang tengah cak betul. Bijak Imam Ghazali ba syekhnya ni pegah. Syekh lung lu harap benangkat lung sebagai murid terus. Imam Ghazali yang manteng ngejak bak gurainya dengan baju kebesaran, manteng dengan baju jubah kebesaran kerajaan. Saya karena siro ulama besar kan hanya di daerahnya nama sabodunya itu di Imam Ghazali. Karena ada persoalan adina ifta hukum yang hana putuh yang mandu yang berempang dengan Imam Ghazali. Manteng dengan baju kebesaran. Besok dia gurai ke? Gata siro ahli ilmu, aku tak mau gurai bak lu. Kata tirau-tirau hebat. Hana pantas kata tak munggu hebat lu. Jauh mana makin kepak salim Imam Ghazali. Nangkat lu Syekh sebagai anak murid Ron.
Duduk karena berulang-ulang nelakai Imam Ghazali untuk nayuang kadron sebagai murid. Duduk berah tu dari syekhnya, biar tu tahu rumah. Bedah berangkat tu rumah. Wow tempat tinggal gurainya. Ate ke kena rumah terus rumah. Kebetulan itu binatang ke rumah syekhan. Itu binatang. Terus rumah ke le syekhan. Jadi ke dah baik mau jadi. Berkahnya hiu golem tamu gurai. Tolong pindah nya ke. Pindah unta lah ni masalah ni pindah unta ke rumah tu. Imam Ghazali walaupun gaknya tiro urang raya, anak gak peraya orang gurai ke walaupun gurai tukang cak silap. Dah ya. Ya ju dengan baja kebesaran. Baja kebesaran yang baja model jubah baja kebesaran kerajaan. Bejak juga kan. Dengan silap lepas baja kan. Silap lepas baja gena kut Kena gurai kan. Hai. Apa silap sampai baja ri. Yang tabah je mentang nya dengan jas surban kata. Pakai jas surban yang tadi. Tirau raya. Pakai jas surban. Oh, je sih. Cok surban. Lepas tu karena ge perintah ge yu le gurai ge nyan ge yu bah dengan jas surban ke. Cok jas surban. Oh je kaji hana pun. Rupanya kan ge bah bibit. Geteh tingkat ketawaduan dan tingkat kepatuhan Imam Ghazali terhadap Surah Guru. Artinya gena kalian pantasan Imam Ghazali juga angkat sebagai anak murid dia. Berangkat dari Sinan ke kemudian arah perjalanan udip Imam Ghazali berubah total. Dari awal Imam Ghazali udip dalam keilmuan yang di dalamnya berbicara tentang khilafiyah dan seterusnya. Duduk nekebah adanya Imam Ghazali neudip di dalam keilmuan yang menenteramkan. Nekebah posisi Imam Ghazali yang kaji ke sirah Imam A'zam nekebah. Imam Ghazali lebih dipilih menjadi orang biasa. Dari Inan duduk terbuka Imam Ghazali sehingga Imam Ghazali disebut-sebut oleh para ulama-ulama setelahnya. Imam Ghazali kemudian menjadi hero mujaddid pada kurun yang kelima. Karena Imam Ghazali udip pada tahun 250 Hijriah. Perjalanan nanggronyo, perjalanan dunianya, setiap sabuh kurun, setiap satu kurun, setiap sertutun juga nyan le Allah neputren siro mujaddid. Mana mujaddidnya neputren le Allah dalam kurun sertuh tun neputren urang le Allah kena udonya urang yang menjadi labang dunia. Ada kala urang yang pudip kembali ilmu yang kamati atau urang pudip kembali sunnah yang kamulai relah dengan bid'ah. Jadi dalam sertuh tu tiga dipetuin Allah najib mujaddid. Pada kurun yang kelima dipegah oleh para ulama, pada kurun yang kelima mujaddid yang dipetuin oleh Allah adalah Imam Al-Ghazali. Neputren oleh Allah Imam Al-Ghazali kena udunyanyo, nebelahi Imam Al-Ghazali pada kurun yang kelima sebagai tokoh pembaharu pemikiran manusia. Jadi Imam Ghazali lah yang kemudian mewarnai pemikiran manusia, merubah cara berpikir manusia. Hana dalam ilmu tasawuf, dalam kan hanya mazhab Syafi'i, dalam seluruh mazhab-mazhab fiqh hana orang yang lebih hebat di bidang tasawuf selain dari Imam Ghazali. Ayah jaman pernah nebut di Arab. Ayah tanya pernah nebut di Arab betul. Tepatnya di Mekah, di nan tempat di Ribat Alawiyah. Pimpinan dayahnya
nan gaknya Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki Al-Hasani. Umumnya urang Mekah, urangnya hana dalam bidang fiqh hana ikut mazhab Syafi'i, umumnya ikut mazhab Maliki. Nyan urang dalam mazhab Maliki, rupanya dalam bidang tasawuf sabanai ni mandum ikut tasawuf Imam Ghazali. Sehingga dalam mazhab Maliki sabahit lagi dalam getanya mazhab Syafi'i, yang menjadi imam utama dalam bidang tasawuf adalah Imam Ghazali. Yang menjadi panutan utama dalam bidang tasawuf adalah Imam Ghazali. Karena imam mazhab tasawuf dalam manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah dua roh. Yang pertama Imam Al-Ghazali, yang kedua Imam Junaid Al-Baghdadi. Yang urung roh kuliah beragama. Yang di fakultas atau di universitas biasa di kampus. Yang dikritik habis-habisan Imam Ghazali. Nah, yang kuliah agama mana? Yang kuliah agama Imam Ghazali di kampus dikritik habis-habisan. Bahkan dikritik habis-habisan, dianggap Imam Ghazali nya urang yang di dalam karangan gaknya sering genukilkan hadis-hadis yang dhaif, malah begah nak genukilkan hadis-hadis yang maudhu. Nyo adalah kedustaan mengatasnamakan Imam Al-Ghazali. Jadi ya lagi semacam direndahkan Imam Ghazali. Padahal man saboh dunia urang dibangga-banggakan Imam Ghazali. Terus bak kita nyo kada pakai Imam Ghazali. Tentang tahu kita nyo pada pakai Imam Ghazali. Hana tatamang di dalam lingkungan yang modelnya tanya tangga hana buku, tetapi ketika tatamang dan ikut terbawa neo lagi tanya telah merendahkan seorang imam besar. Katanya kata rendahkan si Rawring lagi Imam Ghazali. Padahal Imam Ghazali tulus nih nenek pernah dia. Aku dulu singkat cerita di akhir kisah udip Imam Ghazali diceritakan oleh Ahmad adik ni bunuh. Karena lihna merantau Imam Ghazali, kemudian Imam Ghazali nuwala mu Palestina. Diceritakan oleh adik ni, menjelang wafat Imam Ghazali wafat ni menjelang subuh, kena subuh malam Khamis. Kena subuh malam Khamis. Watai ya sekitar bersamaan dengan watai lahir Rasulullah. Rasulullah lahir ke bulan Senin. Imam Ghazali Senin, malam Senin. Menjelang subuh. Arti menjelang subuhnya diceritakan oleh Ahmad, Imam Ghazali netren nak tulis sembahyang. Jadi dari rumah nak tulis sembahyang. Dia netung sembahyang, kemudian dia sembahyang sunat. Kemudian dia mahal adik ni Ahmad guna ni yucuk ijah kafan. Jadi Imam Ghazali ni awal kubah ijah kafan, yang lamari ke kerana ijah kafan roh ke. Jadi tegu yang lalai-lalai ke buka jemari yang depo ijah kafan. Yang pah yang dia tengok, yang pah betul balut lah dengan bantai. Kubah ijah kafan Imam Ghazali. Jadi untuk sugesti roh ke bahawa agaknya pada satu saat akan gelimbut ngejah yang. Saya kebukanya kalian lung pada satu saat akan dibalut lung dengan tanya. Pada satu saat lung akan lu pakai pakaiannya. Gesugesti roh ke sehingga duduk dalam hari. Jadi gelakai bantu Pak Ahmad Pak adik giak jok saya jaga kafan kan. Pengalaman duduk benda Ahmad giak jaga kafannya gejuk. Ati gejuk ija kafan yang baik Imam Ghazali, gejuk ija kafan yang katib ke kebahnya gejuk. Dia gejuk ija kafannya necok, ija kafannya dipeduk oleh Imam Ghazali netuk mata. Leh netuk mata, nenyung aki nepetupat aki oleh Imam Ghazali, negi sahaga menghadap arah kiblat. Dalam seketika Imam Ghazali wafat nuwa. Jadi kena melinggai ron tubuh Imam Ghazali. Sempat nak bedah niat tu sembahyang,
sempat ni acok ijaz kafan yang kata nak kebah, sempat ni pelipodron ni dengan ijaz kafan. Seketika galam menceritakan oleh Ahmad, galam kuning langit Imam Ghazali kan wa Allah. Jadi mulai proses gimana, mulai dari yugulan tubuh galam kuning matawara wafat Imam Ghazali. Ate wafat Imam Ghazali mansabodonya berduka dulu. Di daerah Imam Ghazali nyan uro meninggal Imam Ghazali hana kedai muka. Urung bunuh berjalan. Mandum teh toh urung mandum. Dari Nanggro JO, dari Nanggro toh mandum dubit berjalan untuk ya ziarah bak tempat Imam Ghazali. Yang bana muliakan Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali adalah urang yang pebaru cara demikian.